bokorokia turanga imiriri bintu byonsi bibira bikorokinga no bokora bugika okomoegerera tumetie byakorire tumetie byagase ine gokora tumetie buneke nyoroge tio gatangana bono ntaite komanyana ki ekemaene ne chipesa usinoyogera kwa rusku nyabeta nainde orole tokorosie ndagera mapema asinge chibana wako gechinyoko tata karatiga ndagera omanyete mapema mbuya obokumatiga tuoragera no saa 12 nyege kunyarikana tuoragera twakonga chisege mate chiboga karatiga nainde naranji tumanya karosio bonde tata na mutura paka ya ekero kena jeti ngwanja nomanye tobogima obogima tu narienda kuragera ko wecho rienda yoka ya igo bwana tori bokuma boke ageruti garienda aseko yanira umwana one otigenda aseko yanira ono umwana uyu one oito nchenaye umwana no bwana tomufundise bya nabo ikireiga ebintu mbire ndoche otamobegete burungi chaka komorosi burungi moserete etabya moserete mwana aroma tali mobe aganta nise tinaganta ka iga obene toko swaime ndo mubeke burungi okomoegerera mwaya satante na njetinda mwe okoegerera omwana njetinda mwegerera ekintu nate abankeringa kibaba kebenki amonyane igwa ntegerere no choke nyori gwetera omwana oyo ekintu bane nimanyete lakini bane gente kyo bwanto manyane no manyete omwana oyo nerogerete na asengo etanta sikiria ekenyoro igongo etukuchiganga oimarisera monto bogera onde tayo njetimbwati mosani igonte na inenche bweka bunandeiga baka yaikeira sakunda omwana oyo agonte inyenderika kano kum basi bano tigaiga bano omwana oyo one neba kare kabiri yiga bamintu ntweitira ntweitira egento nkeriga kamuntone tigankonye munancheso ande nkonye bya mono oyo nyoko injeniso ekero nago tebiri naretire ndageraga iko narete ndageraga iga abana baragere no mongi no yo no yore nyoko nera koreki nera aragere nanero kwarasiri ndagera naende karako genda kuchikora ekero kanda liko kuchikoruka lazima ndora muboli ngaki mama ninyigwete njara nindagetangaleki asenje to komanya amangana twagambire nere na chebese yatubulire nyumba gaiga na kitoko kora tonyone no ande besen asen boro aruga rende boro marako bobore gari titokwe yubu tukobugim tata iga genda geteneki ntegerere nyokonoyo naende muborie nga endagera nkoro story bano iga akwerekese eri mangana yeriogi loro chimarie kinyoru na keturikire loro china keturikire nandi timaso chokwa mangana muna tata mama akweri bagoruge akweri bagware ko bukumariko mama minto yoyomo hao lakini ndiko na harate hivi maite mongura na kesona okwana yana bongorire sana na natie ga gotebia njike naro ro muntu once
bicha yaye go stick into my mind. Na atembire korengera sana. Achiri kwa noranga your father. Tuarenge form 2. Erekari form 4. One ya your father was ahead of us. No mungwana gitorengo muya. He used to guide us sort of more kind of which tuli ni brother ya omoke. Ono njigi ntunda gape. Koromoki korega asiri take. Isono wa. Na chitara. Ngwate bikale bai. Pole. Lakini komore moro moyo ini musebuko utato ni. Ini musebuko utato ni gobono ya igota sire tiende moya. Na ende bono ntuna abayiburi. Squeeze bantu nturi kuno kubisabi. Utoko ya tiranse twako. Oye mwanza nene nyeruka ya. Ntiroje ngona goja kubayingira. N'abantu abanendoro kibakini. Atayare banga inu ndatere mori bina kubeke sikisi ko gaiga. O mongo ko rutageticha na ko. Nyangi turangeli totenge. Yes. Kongo. Ata wezi ndoje ya emburango twere. Anyombe ndagira nero twere. Ono maite no muntu mune na no muntu amane Kabisa. na inche bone nsemo yane kerongo kore gintu ndi gutakananya gwiteta iga eko kora skizio bokungu na bokonyora muntu kurunjire ndeyonse usando onzi ali asali ono ngorre geko bobia ensemo yane kerongo ikaiga narorekana wakwana bono mnaye na kumanyire ntari gocha kumanya bono rocho nyandire na ikiranjira ali mutebia aya kora iga na iga Lakini one gento gakogara na gotebigo turochi tugwata baiburi. Na umwana ono gwe skulu. Maitesa chinde barabwo bako ete korora kane bichengia. Lakini anyway, onare. Aranji. Bian. Omai tu. Oyo. Omai. Gua expected di kau manyora lero usi. Nama te no go chanda na ba tanko. Gua nama gani. Kwa na nejinguru. Sukai kau no? Bono, ini kira antara mana dia. Bono di gua aja, kuang tevina, gua tu cibes. That's not it. Bono tadi tu mana naki, main ni cibesa. Usino yo kira kuah busku. Nje, yo cuma naruh school. Nje nama itu yo, itu tali muntu around diga bono ante no nyina achirere kyagira namteti asnarare goita oitira ga bono namteti ndoro achankwa gone chibesa cha kurusi school talia nore no mumani omuntu acharu kurwa lisobe taba ache bakaga yanda kubodi ngwatebete ngochori kuru school ndatayo gwatebete lakini oyere namanyete oroje no bagaye ninche mbicha kyura twara akiri yawe nabo ibo mama Ate mugwate bana igaso abike mandi yakagenda. abete kawaida ya ikirago soka timentirero ningi kyabo Era nyalo kusenke barua agenda. Hadi. Wala mocho. Tena ndo Akiwa hivi. Yeah. Sasa mana aje kwa hii. Je, ngono kumoriasi. Na watu asa mtana na temu. Oroche niche ngotunda. Niche ngoleta kere gento nyomba gaiga
inde abana bana baragera na inde ekeronkoreta abana bana baragere gaki orobia tintagitia abana bana babenchara nakiekara ngwetuma nagenda no na ndonsi inde na chukuchweli no nemete inde nanyore besukuru nareta igo baba umwana one egento ntagete nekiga endagera ekere korosugwa tadia korosugwa ovyo njibuna nagotebia indagera gonta gitero suki mpango jumbaga iga tinda tinchemba bekere gosenchenda tengoko inde yata chobukuma obosienga na tebanga na inde obosio bumbo basa ko rugwa mpaka kero na achire inde chikoranga kayanko yata jite li barato indagera gonta gite muri lakini kimpango agera ntosali indagera iwaseka tata erebuya toruge mapema na nabantu yanga nango yesuguri eri ngareke boniga nyabeta Children are not taken very seriously, and therefore it is important that now we are nurturing and mentoring lawyers who will specifically have a focus on children. Omurobero bw'abawakiri b'abaana gochakiwase University ya Kisii. Ndebinga serikali yakaro mwanafunzi aikaransa okora matemu mwagwate libaga ligi yali obufuriski abana bamanya baswa matemume mumaye gutayimwe karobara matemume nali mogosyoka go oboteneneri bwa matemu amanene na KCSE komo chiwane na se county ya Nyamira. Ono inchengocha ngoigulige na liakiru mugako yare natanga nitikoigu njebono kerongo cha koigu ninkonya orate ni inarie umuntu yari nite message iguru omwana oyo mogoitwa na bande gotigarane chingoma magega yo gosaga no kwe amateye mono omuntu otamanyiri. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nyabeta tinangainire naboika turangainire nigekoroke turangainire ibintu byonsi bibira bikorokinga no bokora bulika tali yaringe bucha because nyene chibesa ekwari gwa kesimi nimbwate simi kwari gwa kesimi onda ina kichibesa ere igana toseri ndomere school fees yana tete nchemba kwanira yagotobeka goto omokwanira omorore na rukurusi school nchena maitinga ngwete yaringe gaiga ante iya saguchi nange nagaiga bono tikinachire nabagwitankwa yaringe mpanga atras mali ngiye lakini ndugu moguchire bintu haraka tikia getenjira omotume mugwana takogende step ase kocha kuyora bakaisika terikoleta bicham erendoli ko yarenge buya moire bintu ngora because aye wateba gwakuri school kali bado na school no moivoli teri bichangi ya gocha goika bakachika lakini saini omete nonye ochaiga tachitigo saigo omete ebintu mbiro tamaiti twane ukwana nayo sonde bwenzi bono nonye gokomubori iga no bwentura ukwanira nkwere ongeresa sena kinda abono ongeresa Ose ebintu mbiro obwate binde tengo te egere to mwiri mo gonte beliga gose aya na tengo te igona mangana ke timubwate tigana te mutwarura eke bintu ne binge twashire nero nkonyire no ye nanya kugote like very very important niki kiagera no nyoita kigera na mpeya enonde nchunkwa tali atinga ne bintu bichite ige ba
sawa ili wenu na abantu abane gamba ichinga kicheino mu discuss ipi mwa discuss lakini mulenda maskani Kuara nanga. Tapi deh no jango ki obata ro ya ba ya friendly oto mino de gang kwana kana imura tata na yugo ko te go ko vera mo ni de Da bene da fa. Da come kana sila ko bamba ya. Mo bamba. Nche nda bono buya tu ikaranza na bara bushi ke studio na korana Biar tu karibisha tu. Kona ebini kulira na linga mimi. Ana gonzavera Rema anchio una poco kitare lo come sai mai do chinche. Ma io muore in terreno. Iya kuma ni. Ni di bono na bukta man ni de ya ko na. Saya apa kau ni cuma nak tekan sana ni waktu kita mai tina ini kau buat tu sih. Tu malah ni dia. Tu punya dia. Saya nak buat ni. Jadi tu sangkut. Awak ni mana ni? Kalau ni. Bono na misbehave yake iko. Ngaba bona na makosa na kwa yake. Ndiko amekana tu. Iga sto aingo kora. Na utange na bosongo wega pa kwa igas. Bono aganta ingore yendo. Ngaba kya bere ko kwandinje te komote. Ngaba ngoi karanza. Ndore una wan ono ngai karanza iko. Ndorocho. Ni rangi bangan. Oruti ya pike ibono igera manyinga ni kezi na ndo na atigo gwandira se ngiri na tenga tatemone tabu atimangana na inde gabu atem koro yu gwanja na inde na bara koira na inde the same time na inde to mutulika inde ko koro kende kya ko ngai na inde tu kale no ka ora tu ya koro tu ora igana de hasta poro era na ro ni mesko vega kuna bro no nchemuna na ro lie ngo chikolenda kwere osale dio mwana ase ngendo nera na abu ate posi ya he ibento na one aro kabekire gabo abatenere nere nabwate posi yae oro ero gwasari nambio sari ana ko gotete ange go tokabana ye kinete nyomba bana nore na bana kana biga se na buga batate bana kutetea kwa vile ni kutoka kwa familia moja ngabona naye ntagete otigure discipline in case kara atigo gwanjira kabo mtoto mutukutu umwana weke yasega ikiyo kakakena na ina kikira lakini ni nako kwa chika tega ngo tu kwa imo kire liwe ni kwa enda apure tu kwa nyore ga stema simu ya ni sega kwa chika ngana ta kwa chika ngana nyenyeke ni bon pore sana ro risko ga liga sunere anko Wanya wite kwa nyinyi yore tunguru yesabu tigana ndanda recho ni monyo epara ya kintu kijana kwa kile tumata kwa nganti chiko kinga chilicho iko chini koru kono buli manogo kongo lienda ikiwa songo baka tera matekia usema na kwa nawe na ndamona kwa mwana na kwa mbeka buya kutenaye kwa gombi yana kwa Ore sawa kabisa. Asante madam ya moko mondole na moko na komondo bawo ne bono roro rusarusie kabitieri tiganda kekyo egera mutoruri ko mapema sawa ai otakororo oro sikende ga bulende mna kwateba elinde tole no anje njara ya nyando kagete tiganda te sulta aye ono lindi tiganda ra bateria enyaroka ya eje nera mware ngene boko ngumboyo aye rosie ndagera bwangu naende
inde ndage na ndo manyanga omanye to kuragira tu asiminta lakini ranchi te yero ranchi yero monta yokuriga obo bogo isara mpaka maroko iko yoko igure ba na igunaki ya teo sare kan kor otebio mwana oigerero omutomeri kachi koruga sai bona mambia tinsechi teo sare kan kor okomoegerera teo sare kan kor tumeti ebia korire tumeti ebia gase ne gokora tumeti bune kenyoru getio gatangana ebina bioka bwo mugambi to gwata oi na komotigeire ruga morage na chi akibona abantu abana bana bakariga bo mongu nere ge mokana rogenda nere umwana nare bwe minchire guchia bono mbogi makyo anyway tetu irane kokegete genteke mo asuyo mo kwa bachatatu ni igana mahu understand kinende tetu irane kokegete mo yo gwinya mwaka na bwa na kuna boko nyagoki ndoto ale mero ndei ni chentale sawa kirana chakirami sawa sokoni bye Chasire mbaraga gobona ri ni yange ni anu nagura ni kwagora ko bora nagokire gokoro no any like okay nagura tugama se ya na oteri tugama se kumpa mama na uchanga bona ndikire ndage tukubate bana basi tutapatana mbele eje pe bile ko nyumba ntebi ko nyumba akonyore gokoira ni kiora kore tuli ko yibona mogasaigoro kwarara bobe na ikira je atina rabobe nonche nago kire gokorera lakini bona nago boli ngi wacha ko Nyabeta Ndizi TV.